Omuso dödönia, me no irugi wua-wua fifofökhi ia tenga föna pasuala. Andrö börö da'ö, ha sambalö fangandrö saohagölö zi tola tafasao khö Lowalangi, ena'ö nasa tetohugö wa'auri tanö föna. Börö me ya'ita andre, ha dombua ginötö si mangea tola ta'angeröi, fa'aurida si no numalö, ba fa'aurida irugi da'e. Ba börö da'ö, tatu göi mangandrö ita, zamösana ita, ena'ö göi tetohugö wa'aurida ba zi fönata. Andrö börö da'ö, da tahalö wa'ahono dödö, da tasuno Lowalangi. Talau manunö, da tou ita ba danga Lowalangi, sinunö ba buku nomoro 1. Lala note, Haleluya khö Yehowa. Ina jadi, ya'ugö zangandrö khöda dania. Wa'auri ta'ila note da'e, Haleluya khö Yehowa. Haleluya khö Yehowa, ba omuso dödögu. Haleluya khö Yehowa, ba omuso dödögu. Ya falukha ita fefu wa'ebua dödö Zo'aya ita Yesu Keriso, ba fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'awösa Geheha Ni'amoni'ö, yaduhu. Dane-dane wangandröda ba wangandröda andre, da tabaso khöda daroma li Lowalangi, tehalö moroi ba zura Sinunö Dawido, faza si 118, ibörötaigö ba ayati si 1, ba itohugö dania ba ayati si 24 irugi zi 25. Imane khöda daroma li Lowalangi, "Mi'andrö saohagölö khö Yehowa, me no si sökhi tödö Ia, me si lö aetu wa'ebua dödönia andrö." Itohugö ayati si 24, "Da'e mbaŵa andrö ni'a'asogö Yehowa, ba da ta'owuawua'ö dödöda, hana na somuso tödö ita khönia." Ba ba ngawua si 25. He Yehowa, tolo. He Yehowa, ena'ö na si sökhi, ena'ö na si sökhi lualua öbe'e. Ya'ahowu zi so andrö ba döi Yehowa. Oke. Saudara-saudari. Bisa. Apa?